Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Digital Note 99. Video kali ini masih lanjutan tentang simulasi wiring diagram electrical menggunakan Simurelay. Untuk sesi ini sendiri saya akan mensimulasikan rangkaian reverse forward motor 3 fasa. Untuk penggunaannya di sini diasumsikan menggunakan tegangan 220 volt AC. Rangkaian ini sering digunakan di industri ya, untuk penggerak berbagai peralatan atau mesin-mesin industri. Salah satu contoh yang paling sering saya jumpai diantaranya adalah penggunaan untuk penggerak konveyor. Oke, langsung saja ya kita buka software Simurelay-nya. Yang pertama kita siapkan terlebih dahulu untuk sumber tegangannya. Nah, kita pilih ya untuk simbol RST-nya ya. Di sini sumber tegangannya ya, L1, L2 dan L3 ya. Nah, ini kalau bisa juga sebenarnya, kalau aslinya bisa juga RST, bisa juga UPW ya. Sama saja ya. Kemudian tambahkan juga untuk groundingnya ya. Nah, ini sini PE ya, untuk simbolnya ya. Kemudian tambahkan untuk breaker ya. Di sini kita tambahkan Q1, Q2 dan Q3 ya. Untuk Q1 itu untuk main breaker ya, untuk breaker utama, dan Q2 untuk pemutus rangkaian kontrol, dan Q3 untuk rangkaian daya. Tambahkan simbol panah dari breaker Q2 yang nantinya akan terhubung ke rangkaian kontrol. Ini berfungsi agar terlihat lebih simpel atau tidak terlalu banyak garis wire. Untuk selanjutnya kita bisa tambahkan kontak-kontaktor 3 fasa yang nantinya ini akan menjadi kendali ya untuk motor 3 fasa. Nah, jadi nanti ini kontak dari kontaktor ini akan mengendalikan atau menyalakan atau mematikan motor 3 fasa. Nah, di sini kita lihat ini KM1 ya. KM1 ini untuk kontrol atau kendali reverse ya daripada motor 3 fasa. Tambahkan juga KM2 untuk kendali forwardnya. Sebelum dihubungkan ke motor 3 fasa, nah kita tambahkan dulu thermal overload relay atau TOLR ya. Nah, ini berfungsi untuk agar ketika motor 3 fasa overload, nah akan terputus di sini ya. Artinya TOLR ini berfungsi sebagai pengaman motor 3 fasa ya. Di sini F1 ya TOLR, kemudian dilanjutkan dengan motor 3 fasa. Oke, kita hubungkan lagi ya jalur wire-nya. Untuk selanjutnya kita buat rangkaian kontrol. Tambahkan 2 buah simbol panah masuk sebagai penghubung dari breaker Q2. Jangan lupa ubah nilai value-nya. Klik simbol komponen dan klik values yang tersedia di menu bar.
Sesuaikan untuk simbol panah masuk pertama dengan value number sama dengan 1, dan simbol panah masuk kedua dengan value number sama dengan 2. Oke, berikutnya pada rangkaian kontrol ini kita tambahkan dahulu tombol emergency switch, yaitu dengan simbol S1 ya. Oke, untuk selanjutnya kita juga perlu menambahkan kontak dari TOLR ya, untuk memutuskan rangkaian kontrol ketika beban motor mengalami overload. Awalnya kontak ini simbolnya K1 ya, kita ubah dulu tagnya menjadi F1 agar sesuai dengan simbol TOLR sebelumnya ya. Nah, ini kondisinya sama ya seperti emergency switch, yaitu NC ya, normally close. Kemudian kita tambahkan kontak bantu NC dari kontaktor yang berfungsi sebagai interlock atau pengunci agar koil kontaktor KM1 dan KM2 tidak aktif secara bersamaan ya. Kontak yang pertama kita berikan number sama dengan 2, tag sama dengan KM sehingga simbolnya menjadi KM2. Dan kontak yang kedua kita berikan number sama dengan 1, tag sama dengan KM sehingga simbolnya menjadi KM1. Langkah berikutnya adalah penambahan push button untuk kontrol reverse. Yang pertama, push button stop NC dengan simbol S2. Kemudian push button start NO dengan simbol S3. Untuk push button start harus diparalelkan dengan kontak bantu kontaktor KM1 NO. Ini berfungsi sebagai pengunci ketika push button start tidak lagi ditekan, maka koil kontaktor bisa tetap aktif. Seperti langkah sebelumnya, kita ambil kontak K1 untuk diubah values-nya number sama dengan 1 dan tag sama dengan KM, maka simbol akan menjadi KM1. Kemudian baru kita tambah koil kontaktor KM1. Pada jalur koil ini adalah untuk kontrol motor dengan gerakan reverse. Kemudian kita hubungkan wire dari terminal A2 pada koil kontaktor KM1 ke sumber tegangan kontrol, yaitu dari simbol panah masuk ref 2 dari breaker Q2 yang telah kita siapkan sebelumnya. Oke, sementara ini untuk jalur kontrol start stop reverse bisa dikatakan selesai ya. Jika kita perhatikan, ini adalah rangkaian DOL untuk kontrol reverse. Nah, untuk selanjutnya kita akan membuat jalur untuk kontrol forward. Jadi pada dasarnya di rangkaian reverse forward ini ada dua rangkaian DOL seperti yang sudah kita bahas pada video sebelumnya. Langkah-langkahnya hampir sama dengan jalur sebelumnya. Kita siapkan tombol push button NC stop dan push button NO start. Kemudian dilanjut dengan memparalelkan kontak bantu KM2NO dengan push button start, yaitu kita ambil kontak K1 untuk diubah values-nya ya, number sama dengan 2 dan tag sama dengan KM, maka simbolnya akan menjadi kontak bantu KM2. Kemudian kita tambahkan koil kontaktor KM2 nya. Nah, pada jalur koil KM2 ini adalah untuk kontrol motor dengan gerakan forward. Kemudian terminal A2 pada koil kontaktor KM2 ini
bisa kita hubungkan paralel dengan terminal A2 pada coil kontaktor KM1. Sampai di sini sebenarnya rangkaian daya dan kontrol motor 3 fase gerak reverse forward bisa dikatakan sudah cukup. Namun supaya simulasinya lebih mendekati real, sebaiknya kita tambahkan rangkaian lampu indikatornya. Kita akan menggunakan 5 buah lampu indikator. Indikator apa saja itu? Oke, kita lihat pada rangkaiannya saja ya. Kita siapkan terlebih dahulu fuse-nya. Di sini mulai dari simbol F2, F3, F4, F5 dan F6. Fuse ini biasanya dipasang sebagai pengaman jika lampu-lampu indikator mengalami arus hubung singkat atau short. Kemudian dari jalur fuse F2 kita mulai tambahkan lampu indikator berwarna merah untuk kondisi motor stop. Secara default lampu ini berwarna merah, jadi tidak usah mengubah warna pada value-nya. Kita masukkan juga pada jalur ini kontak bantu interlock NC dari kontaktor KM1 dan KM2 yang dirangkai secara seri. Selanjutnya pada jalur fuse F3 tambahkan kontak bantu interlock kontaktor NO dari KM1, dan pada jalur fuse F4 tambahkan kontak bantu interlock kontaktor NO dari KM2. Pada jalur fuse F3 kita tambahkan lampu warna hijau untuk indikator on motor reverse, dan pada jalur F4 kita tambahkan lampu warna hijau untuk indikator on motor forward. Keduanya kita setting warnanya pada tab values, tab color menjadi warna hijau.
kemudian pada jalur fuse F5 kita siapkan juga kontak bantu NO, TOLR, F1 dan lampu indikator warna merah. Terakhir pada jalur fuse F6 kita siapkan kontak NO dari emergency switch dan lampu indikatornya berwarna merah. Seperti biasa ya, kita setting nilai values-nya terlebih dahulu disesuaikan dengan kebutuhannya ya. Oke, selesai ya. Kita save dulu rangkaian yang kita buat. Akhirnya sekarang kita bisa simulasikan wiring diagram yang sudah kita rangkai. Oke, kita tarik nafas dulu ya. Cukup melelahkan ya. Baik, ayo kita simulasikan. Tekan tombol play. Oke, kita hidupkan semua breakernya ya, Q1, Q2 dan Q3. Kita on kan juga semua fuse untuk lampu indikatornya. Di sini terlihat lampu indikator motor stop langsung menyala, menandakan motor dalam kondisi stop. Dan lampu indikator lainnya masih off, yang berarti ini kondisi normal karena tombol start belum ada yang ditekan. Oke, sekarang kita coba tekan tombol start reverse ya. Oke, coil kontaktor KM1 aktif, motor 3 fasa aktif dalam gerakan reverse. Oh, tunggu, tapi lampu indikator hijaunya tidak menyala ya. Ternyata tadi saya lupa men-setting nilai values-nya untuk kontak bantu NO KM1 di jalur lampu indikator reverse dan kontak bantu NO KM2 di jalur lampu indikator forward. Oke, saya setting dulu ya. Selesai. Oke, coba kita simulasikan lagi. Kita nyalakan semua breakernya. Kita nyalakan fuse-nya. Oke, normal, lampu indikator stop menyala. Saatnya kita tekan tombol start reverse. Nah, oke, coil kontaktor KM1 aktif, motor 3 fasa juga aktif dengan gerakan reverse, dan tentunya sekarang lampu indikatornya juga, indikator reverse-nya juga on ya. Bersamaan dengan itu lampu indikator stop mati. Kita coba tekan tombol start forward. Apakah kontaktor bisa
menyala bersamaan ya untuk kontaktor KM1 dan KM2. Oke, tidak bisa ya, terkunci ya. Bagus, berarti interlocknya bekerja. Karena kalau tidak bekerja akan berakibat fatal ya, yaitu kontaktor bisa meledak karena short. Oke, kita coba tekan tombol stop reverse. Bagus, bekerja ya, dan lampu indikator stopnya kembali menyala ya. Sekarang kita akan coba tekan tombol start forward. Oke, koil kontaktor KM2 aktif ya, motor 3 fase juga aktif dengan gerakan forward. Lampu indikator forward juga on bersamaan dengan lampu indikator stop mati. Nah, kita coba tekan tombol start reverse. Apakah kontaktor KM1 dan KM2 bisa aktif bersamaan? Tidak bisa ya, terkunci ya. Bagus, berarti interlocknya bekerja. Karena kalau tidak bekerja ya, tadi seperti yang sudah disampaikan akan berakibat fatal ya, itu kontaktornya bisa meledak karena short. Oke, kita tekan tombol stop forward. Bagus, bekerja dan lampu indikator stop kembali menyala. Simulasi berikutnya adalah ketika TOLR trip akibat motor mengalami overload. Kita on-kan dahulu motornya. Kita coba reverse. Oke, kita tripkan TOLR-nya. Oke, bagus. Rangkaian kontrolnya terputus dan lampu indikator stop dan indikator overload menyala. Motor tidak bisa di-on-kan sebelum TOLR-nya dirilis. Kita rilis kembali TOLR. Untuk selanjutnya, sekarang kita simulasikan kondisi darurat. Maka tombol emergency akan ditekan. Kita on-kan kembali motor 3 pasanya. Sekarang kita coba forward. Kemudian kita tekan tombol emergency. Oke, bagus, rangkaian kontrol terputus dan lampu indikator stop dan indikator lampu emergensinya menyala. Motor tidak bisa di-on-kan sebelum tombol emergensinya dirilis. Oke, kita rilis kembali tombol emergency. Oh ya, ada beberapa yang terlupakan ya. Untuk penomoran terminal pun sebaiknya juga diperhatikan ya. Mungkin dalam simulasi ini masih bisa berjalan normal walau diabaikan. Namun pada kenyataannya pada perangkat-perangkat elektrikal seperti kontaktor, TOLR, relay, dan lain-lain sebagainya, nomor terminal itu perlu diperhatikan ya, karena ini berkaitan dengan instalasi. Pada terminal dengan nomor tertentu yang sudah terisi jalur wire, itu tidak bisa diisi kembali dengan jalur wire yang berbeda ya. Pada rangkaian ini adalah penggunaan kontak bantu kontaktor KM1 dan KM2 baik NC maupun NO itu sudah dia menggunakan kontak bantunya lebih dari satu ya. Jadi ini sangat perlu diperhatikan untuk penomoran terminalnya. Nah, misal nomor terminal 13 dan 14 ya. Pada kontak bantu kontaktor NO telah dipakai. Nah, ketika ingin menggunakan kontak bantu lagi, artinya kan sudah lebih dari satu nih. Kita akan menggunakan kontak bantu lagi untuk interlock, maka tidak bisa menggunakan nomor terminal yang sama jika masih dalam satu unit kontaktor. Nah, kita bisa gunakan di sini misalnya nomor 21 dan 22. Nah, ini untuk pembeda ya, artinya untuk pembeda kontak bantu dari kontaktor itu
yang sudah dipakai dan yang belum, yang akan dipakai selanjutnya. Jadi pada langkah sebelumnya terlewat ya untuk setting di menu bar values, yaitu pada bagian terminal ya. Oke, sekarang kita ubah saja settingannya. Pada kontak bantu interlock KM1 dan KM2NC, awalnya value terminal adalah 11 dan 12. Sekarang kita ganti menjadi 21 dan 22. Sedangkan untuk kontak bantu interlock KM1 dan KM2NO, awalnya value terminal adalah 13 dan 14. Kita ganti sekarang menjadi 23 dan 24. Oke, demikian simulasi wiring diagram elektrika read bus forward menggunakan SIM relay untuk motor 3 fase ya. Kali ini saya cukupkan sekian, terima kasih, semoga bermanfaat. Mohon maaf apabila masih banyak kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.